Nga byo nabyo khwabisilekho abundu bye mushirimba shembale arikhe ngwise bududa nayo ngwokesekho kamalekelo kesi umunamakho wefe achanilekho lunakhu lweshalero nako nga nikatandikhile byomo byayo bya senior 4 umunamakho wefe Anduna Khabuya ukasakhile bududa lunakhu lweshalero shachanilekho lilekelo lye Nalwanza atwela ni lilekelo lye Bulucheke khubona isambo yesi balekelwa batandikhile mu bilomo byawe ibwene mu center 10 tsimbufu mwesi bekhayila bilomo mu district ye Bududa bakanikhilekho n'umunamakho wefe bamwisile mwesubi bali nibo bakhusubila bilayi mumbapula tsesi batandikhile ninatso geography paper 1 ni paper 2 ekhubone bikali byesi Anduna Khabuya khufuniye. Lunakhu lweshalelo luno nga bifukhu 17 kumwesi kwe 10 niyesi balekelwa beshibina she 12 bama khutandikhila khukhala kamarebo kawe kamamalilisa mulinambo lyositsana. Nenga wetsile ano mu district ye Bududa kamarebo kano nako katandikhile nalundi tsimbela sitsibele tsimbita khulwekhuba mumalekelo kesi khubelenga khuchendamo babali khulolelela kamarebo kene kano bakhubolelekho bari imawo imbela ibasumbuile ta nalundi kamarebo kano katsile bulayi. Khumalekelo nga lye Nalwanza atwela ni lye Bulucheke balekelwa babatandikhile kamarebo kawe kano babelekho ni shesi bakhusonzolile. Solwana khuba lubi tawe okhuba ebindu byesi basetele nibe ebindu byesi khubelenga khukhalanga khukhola ate byesi khubelenga khusoma khukhwama shibina shishinyowa mu level yino then ukhwola mumyakha chine chesi khubiriremo chino ebindu byesi khumitinga byesi khubelenga khusoma ali khuli basangafu nabi lwekhuba khwabelenga khumitinga ebindu byesi khubelenga khusoma ate khulomba khuli welekhana khuyetya khunyalisa khubanga khubira khunyusa lisomelo lyefe. Ngefe khuba student bekhu Nalwanza indishuweni khuli khutsa khubira ate babandi ba candidates mwositsana mukhakama khusoma jogo oyu wonyene tawe nenga mbakomiseni khali khusomile kamasomo kositsana khuba sikhulikho nimbuka sayi yekhukhola mu senior 1 tawe khuba sayi ngoluli sayi sunyala watsawela mu senior 1 ndi watandikha ni babana bafiti tawe. Khwama pepa yefe ye byebubwile inyoile ela khuloma bari isoma ingale khubanga eli khutsa khuwawo shabelenga shikhwa kamani nabi khwaromo kamani khuba bamile bari nga wabelenga okwila mu khusoma khukhale khuno khuli khururawo khuno ulayo khutsa khutandikha bushaha mu senior 1 ali shishabelenga shikhwa kamani khwasoma ni kamani. Ne bakhulundu bekamalekelo kano mumulimo ukhulila lilekelo lye Nalwanza atwela ninoyo ukhulila lilekelo lye Bulucheke nabo babelekho ni shesi bofasile mumarebo kano. Babana befe bona batandikhile khukhola bilomo shelelo ate khusubila khuri bacha khukhola bulayi nabi khulwekhuba khwaberakilekho ninabo khusoma ninabo bulayi khubokesa shitsililwa shelisoma paka khwabonenga ingabe shilio shesi ukhakholile ta shifiti nabi nebifura bikali khwakholile khwabatekhatekhile ate khwamanyile khuri bacha khubira bulayi. Babana aba khwabatekhatekhile bulayi khwabasomisile khwabasesingile khwabawele test khwabarerere external examiners ba and confidence builders bachilenga babalekela ate khusubila khuli embukeyi kumulundu abulucheke kaneruse birebo bilayi bisanyuse district nelinambo khuyila atwela. I district ye Bududa ikhasile balekelwa babatumile lala 700 bibufu nalundi balekelwa bano babele khubirebe bikhasa birebo bino bibitumile lala 10 bibufu. Shebulilori government anyumo khano yabelenga ikalawo lusoma lukhale nalundi yarerawo lusomo lushakha nga barekelwa aba bali khukhwakamisa lusomo lukhale nibo babali khukhukhala kamarebo kano. Khuletele faine yebwamanyanga isena habo ya Andrew ane Bududa.